عباد الله، موضوعنا اليوم وحديثنا عن الصواب فيما يقال عند المصاب. روى الإمام مسلم رحمه الله في كتابه الصحيح، والإمام أحد في مسنده، وغيرهما عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: أتاني أبو سلمة من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم قولا فسررت به. قال صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم تصيبه مصيبة فيسترجع عند المصيبة ثم يقول: اللهم اجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، إلا أجره الله وأخلف له خيرا منها. حديث عظيم يبين لنا ما يقال عند وقوع المصائب. الحديث سر أبو سلمة رضي الله عنه عبد الله المخزومي، وهو من السابقين من أفاضل الصحابة رضي الله تعالى عنهم وارضاه. سر لما سمع النبي صلى الله عليه وسلم يحدث به. ولماذا لا يسر؟ فالحديث يعلمنا ما نقول عند المصيبة، ويبين لنا أجر وثواب من قال بهذا القول. فسر أبو سلمة لما سمع هذا من النبي صلى الله عليه وسلم. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم تصيبه مصيبة. أي مصيبة كانت؟ مصيبة في الأموال، مصيبة في الأنفس، أي مصيبة مهما عظمت أو دقت، فيسترجع عند مصيبته. يسترجع أن يقول: إنا لله وإنا إليه راجعون. وقد ورد في رواية في صحيح مسلم أنه صلى الله عليه وسلم قال: فيقول كما أمره ربه: إنا لله وإنا إليه راجعون. ويشير في قوله صلى الله عليه وسلم كما أمره ربه إلى قوله تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا: إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم ما يقال عند المصيبة، أعظم ما يعزي المسلم به نفسه إذا ما وقعت به مصيبة. فما أحسنه من قول وما أبلغه: إنا لله. تسليم وإقرار بأننا وما نملك لله. نحن وما نملك لله، يبتلينا بما يشاء، وكيف لا،
ونحن عبيده ونحن ملكه جل في علاه، وإنا إليه راجعون، مآلنا مرجعنا إلى الله جل في علاه. فلما الجزع إذا ما أصابتنا مصيبة قد كتبت علينا قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة؟ لما الجزع ونحن نعلم هذا؟ فهو قدر لا بد من وقوعه، لا محيد عنه، وإنا إليه راجعون. فيجزي ويثيب من صبر في هذا الاختبار والابتلاء، كما يحاسب من جزع منا واعترض على أقدار الله جل في علاه. تدبر هذه المعاني إنا لله وإنا إليه راجعون هو المطلوب، وليس مجرد التلفظ بالألفاظ مع جزع القلب عند المصاب. ليست العبرة بالألفاظ، إنما العبرة بتدبر هذه المعاني. واستخدام حرف العطف فاء في قوله صلى الله عليه وسلم فيسترجع عند المصيبة يدل على أن هذا الاسترجاع وقول إنا لله وإنا إليه راجعون يكون عقب وقوع المصيبة مباشرة، بل يدل عليه بشكل أوضح قوله فيسترجع عند المصيبة، عند ظرفية أي في زمان وقوع المصيبة. وهذا يصدقه قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه إنما الصبر عند الصدمة الأولى. إنما الصبر عند الصدمة الأولى، أي أن الصبر الكامل الذي يثاب صاحبه ويحمد عليه إنما هو عند مفاجأة المصيبة. ذلك أن القلب بالفطرة إذا ما أصيب بمصيبة أول ما يعرض عليه الجزع، الاعتراض. لماذا؟ لكنه إذا تذكر هذه المعاني دفع هذا الجزع وآل إلى الصبر، وهذا لا يكون إلا لقلب قد استقر فيه الإيمان بالقضاء والقدر. قوله صلى الله عليه وسلم بعد الاسترجاع اللهم أؤجرني في مصيبتي، أؤجرني أي أعطني الأجر والثواب، وجازني على صبري، وجازني على همي في هذا المصاب، وأخلف لي خيرا منها، أي وأعطني عوضا عن هذه المصيبة التي أصبت بها ما هو خير خلفا لي مما فاتني. يقول صلى الله عليه وسلم إلا أجره الله، أي من يسترجع ويقول بهذا القول إلا أجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها. هذا وعد من الصادق المصدوق. من قال بهذا القول عند المصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، وعد الصادق المصدوق من قال بهذا واستقر قلبه عليها إلا أجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها. وهذا أيها الكرام لا يتعارض مع الحزن الذي فطرنا عليه والبكاء الخفيف.
فها هو خير البشر صلى الله عليه وسلم لما مات ابنه إبراهيم رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: إن العين تدمع وإن القلب يخشع وإن بفراقك يا إبراهيم محزونون. فهذا الحزن وهذا البكاء الخفيف أمر قد أجازه شرعنا، لكن ليس النياح، ليس اللطم، ليس الجزع. فالنوح واللطم وما إلى ذلك تبرأ منه رسولنا صلى الله عليه وسلم، فقال في الحديث المتفق عليه: ليس منا من شق الجيوب. الجيوب جمع جيب، والجيب هي فتحة العنق، فتحة الصدر. ليس منا من شق الجيوب وضرب الخدود ودعا بدعوى الجاهلية. فالنبي صلى الله عليه وسلم تبرأ من هذه الأمور. وكيف لا يتبرأ وهذه الأمور إنما هي مظاهر للاعتراض على قدر الله والسخط والجزع؟ كيف لا يتبرأ صلى الله عليه وسلم وهي بهذه الصورة؟ وأعجب العجب أحبتنا في قوم يحيون ذكرى مقتل. بماذا؟ بلطم صدورهم وضرب رؤوسهم بالسيوف وبالنياحة وما إلى ذلك، مع أنهم تجاوزوا فجأة الفاجعة والمصيبة بقرابة 14 قرنا. وأنا أتساءل: أيحسبون أن حبهم لأهل البيت وللصالحين من هذه الأمة إنما يكون بإظهار التسخط على أقدار الله؟ نعود إلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد اقترنت معه قصة في الحث وفي بيان مصداق هذا الحديث، وهو من الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. تقول أم سلمة لما سمعت هذا الكلام من زوجها الذي سر به قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم تصيبه مصيبة فيسترجع عند مصيبته ثم يقول: اللهم اجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. تقول أم سلمة: فحفظته. لما حضرت وفاة أبي سلمة رضي الله تعالى عنه، وذلك بعد غزوة أحد مباشرة على إثر جراح قد جرحه في غزوة أحد، فلما حضرت الوفاة أبا سلمة قالت: إلى من تكلني؟ فقال أبو سلمة رضي الله عنها: اللهم أنت لأم سلمة خير من أبي سلمة. تقول: فلما توفي أبو سلمة رضي الله تعالى عنه استرجعت، أي قلت: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم اجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. تقول: ثم رجعت إلى نفسي وقلت: من خير من أبي سلمة؟ هي تؤمن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق، وتؤمن أن الله قادر على أن يخلف لها، لكنها تتعجب من سيكون ممن هو أفضل من أبي سلمة، أول من هاجر إلى الحبشة من السابقين وشاهد الغزوات مع النبي صلى الله عليه وسلم من خيرة الصحابة، من خير من أبي سلمة؟ تتعجب، تفكر ماذا سيكون البديل، كما وعد الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. تقول: فلما انقضت عدتي أتاني حاطب ابن أبي بلتع يخطبني لرسول الله. وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاها بيتها بنفسه
ولا مانع أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم قد أرسل حاطبا أول الأمر ثم بعد ذلك أتاها بيتها بنفسه صلى الله عليه وسلم. فقالت أم سلمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم: ما مثلي تنكح، التي مثلي لا يرغب بها في الزواج، لكني امرأة في غيرة شديدة وأخاف أن ترى مني شيئا يعذبني الله به بسبب الغيرة. ثم تقول: وأنا امرأة قد دخلت في السن، وفي رواية ولا ألد، يعني دخلت في السن الذي لا يمكن معه أن تلد. وتقول: وأنا ذات عيال، لأن عندها أولاد. وتقول أيضا في رواية: وليس أحد من أوليائي شاهدا. فأجاب صلى الله عليه وسلم بالآتي: قال: أما ما ذكرت من الغيرة فإن الله عز وجل يذهب بها. وفي رواية: فأسأل الله أن يذهب بغيرتك. وأما ما ذكرت من السن فقد أصابني مثل ما أصابك. وفي رواية: فأنا أكبر منك سنا. وأما ما ذكرت من العيال فعيالك عيالي. وأما قولك أنه ليس أحد من أهلي شاهدا فليس من أوليائك شاهد وليس منهم غائب يكره لك هذا. فقالت أم سلمة: فسلمت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت: فأبدلني الله خيرا من أبي سلمة. سبحان الله، الله عز وجل يقدر لها ما هو خير لها خلفا، وهي بفهمها تظن أنها دون هذا وأقل من هذا فتعتذر بالأعذار، ويأبى الله إلا أن يرفع درجتها لتكون أما للمؤمنين وأن يخلف لها خيرا مما فاتها. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفورا. In the name of Allah, all praise is due to Allah, and peace and blessings be upon the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. This week we look at the subject of calamities, and each of us face calamities in our lives. And we look at the example of one of the companions who was a great companion of the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. Abu Salama came home to his wife Salama, and he said to her, I heard something that the Prophet said and made me so happy. And she asked him what that was. And he said, there's not a Muslim that whenever he faces a calamity or calamity befalls him, that he returns to Allah and he remembers Allah, except that Allah gives him a reward for his calamity, and he exchanges what he has lost for that which is better. And so what he meant by, if we look at this hadith, what he meant by whenever a calamity befalls someone and he returns to Allah, it is Allah saying that we belong to Allah, and to Allah we all shall return. And from this, a calamity or patience, being patient at the time of calamity, is when the calamity befalls you instantaneously, that you remember Allah subhanahu wa ta'ala. As the Prophet said, that patience is at the time of calamity. So not that something bad happens and you get angry and you say things that do not please Allah, and then 2 hours later you say, oh, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, that we are to Allah, we belong to Allah, and to Him we shall return. It is at that point of calamity that you say this, and that you will receive the reward. And Allah has said in the Quran, He said that we shall test you through things of loss. We shall test you through fear. We shall test you through hunger. We shall test you through loss of wealth, and through loss of lives, and loss of food. But give glad tidings. Give glad tidings to the patient. Those that when they are faced with the calamity, they say,
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We belong to Allah and to Allah we shall return. For them is upon them the blessings of Allah, the praise of Allah and His mercy, and they are the guided. So you will see that from this saying, it's such a small saying, but it has such heavy weight if we just ponder and comprehend the meaning of this, that inna lillahi, that we all belong to Allah subhanahu wa ta'ala, that we are Allah's property. Allah can do with us what He wills. If you see someone has an iPhone and he breaks it, that's his iPhone, he can do with it what he wants, we don't care. And the same way, we are Allah's property, and to Allah we shall return. It's like if you go to the library and you borrow a book, that book is yours for a little bit, but then you return it back to the library. The same thing with us. We belong to Allah subhanahu wa ta'ala, so He can do with us what He wills. If He wants to put on us calamities, let Him do so. If He takes away our sight, let Him do so. Because we are His property, and to Him we shall all return. So when we say this at the time of the calamity, and we say this dua, Allahumma ajurni fi musibati, Allahumma give me a reward through this calamity, وَأَخْلِفْ لِي خَيْرًا مِنْهَا, and give me what is better than it. Then it is incumbent upon Allah, it is a promise from Allah, that He will give you this reward and He will give you better than this. And even though we say this, that we want to be patient at the time of hardship, we say we want to be patient, but it's so hard. But it's human nature that we feel emotion, that we cannot stop feeling emotion. And this happened to the Prophet ﷺ, the best of mankind. When his son passed away, the Prophet ﷺ, he said, verily the eyes do tear. When his son died, his eyes began to tear. He couldn't help it, his son had just passed away. His eyes began to tear. And he said, my eyes do tear, and my heart does break, that my son passed away. But I only say that which pleases Allah subhanahu wa ta'ala. And he says, and by your loss, or by your departure, Ibrahim, he called his son Ibrahim, he said, by your departure, Ibrahim, we are saddened. So Rasulullah ﷺ felt sadness, but he didn't do things that displeased Allah. And the Prophet ﷺ, he said, it is not from us those that tear at his chest, that rips his clothes or tears at his chest, and hits his thighs, and says things that does not please Allah. Like he said, why did you do this to Allah? Why did you take my son? Why me? He says that. So he says he's not from us that says that and does that. But you cannot say that I don't feel any sadness. Of course we feel sadness whenever a calamity befalls us. And we just want to take a side note to look at an amazing event that happened. That some people, that they do this because they say they love Ahlul Bayt, or they love the family or the Prophet, and they do this, they strike themselves and they hit themselves and they even hit their foreheads with a sword. And we say, is this pleasing Allah? Is this pleasing Ahlul Bayt? This is showing that you are displeased with the ordainment of Allah, of the command of Allah, that you are showing that you are not pleased with the command of Allah. And even more so amazing about this is that we know that at the time of calamity, if you see something happen to a loved one, sometimes people lose their mind. Sometimes they say things and you say to them, do you know you said this and this? And they'll say, I can't even remember, I said that, I was in such an emotional state that I didn't realize. But these people, subhanAllah, 1,400 years after the event, are still saying and doing these things. How can they be doing this at time of calamity when the time of calamity was 1,400 years? So you would expect that these people have calmed down a little bit and shouldn't be saying this. They should be in their normal sense. And we continue with the hadith of Abu Salama, when he said to his wife Salama, she memorized this hadith. And subhanAllah, when it came to the time of his death, she said to him, who are you going to leave me? He witnessed the battle of Ahad. And he received some wounds, and he died later on as a martyr, as a shaheed. And when time of death approached him, Salama said, and to who will you leave me? And he said, oh Allah, you are better than me looking after the affairs of my wife Salama. So when he passed away, she remembered this hadith that she heard from Abu Salama. And she said that, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ujirni fi musibati, give me a reward for my calamity, and give me better than him. And she said this, and later on she thought about this. She said, Allah will give me better than this. But who can be better than Abu Salama? Who can be better than this great Sahabi?
Who can be better, she thought to herself. She did not disagree with the command of Allah or not believe in the hadith of the Prophet ﷺ, but she was just thinking, who could it be? Who could it be? So later on, after her iddah had passed, Nabi ﷺ sent Hatib bin Abi Balta'a to her to seek her hand in marriage for the Prophet ﷺ. And then when the Prophet ﷺ, he came to her and he asked for her hand in marriage. So of course he is better, best of mankind. She said to him that it's not befitting for you, a Messenger of Allah, to marry someone like me. And she started giving him reasons why she's not good enough. She said, I have within me strong jealousy, and I'm afraid that Allah might punish me for this, that I might become jealous of you, and Allah might punish me for this. And I am very old, and I have a large family. It's a big responsibility. You don't want to deal with my big family. And also there's no one from my elders to give me away to you. No one of them is alive because they've all passed away. So look at this, sallallahu alayhi wa sallam, a mercy to mankind. He said to her, Allah subhanahu wa ta'ala will remove this jealousy from your heart. He will remove it from you. And as for you being in old age, look at me, I too am in old age. So don't worry about you being old. I'm even older than you, so don't worry about that. He said, as you saying, I have a big family, he said to her, your family is my family. I will look after you. And he said to her, as you saying, there's no one to give you away, a wali for you to give you away. He said, whoever is present, those that are present and those who are absent, would not disagree or object to this marriage. They're not going to say this marriage is a bad thing. You married the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. So we see, subhanAllah, that Allah subhanahu wa ta'ala took away someone beloved to her and he replaced that with that which was better, and he rewarded her for that, and she is now from the mothers of the believers. She's the mothers of the Ummah the mothers of the Ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So inshallah, if we memorize this and we say this at time of hardship, Allah subhanahu wa ta'ala, I promise from Allah subhanahu wa ta'ala, He will reward you for it and replace you with that which is better. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa. والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوتنا وأخواتنا، لو ما خرجنا من خطبة هذا اليوم إلا بحفظ هذا الدعاء لكفى. إذا ما أصابتنا مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اجرنا في مصيبتنا وأخلف لنا خيرا منها. اللهم اجرنا في مصائبنا وأخلف لنا خيرا منها. اللهم اجرنا في مصائبنا واخلف لنا خيرا منها. اللهم اجر الأمة في مصابها وأخلف لها خيرا مما فاتها بقدرتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. ولعلنا في لقاء آخر إن شاء الله تعالى نتحدث عن الاختبار بالمصيبة وكيف أنه خير للعبد المسلم، وكذلك سنتحدث عن أبرز الوسائل في إبراد حر المصيبة بإذن الله تعالى. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.